Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan aglaysa, nga iti agdama kat ada iti Hong Kong. Ngam sakbay na, intay man pa'y ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Daddy Lando, Mami Noble, Aduca family kan Mateo family, from Donna May Aduca ti Barokbok, Santa Marcela, Apayao, Gutierrez Bautista, Lagmay, Pascual, Galamgam kan Pastor family, di Tamino Sikwan Mantakdang San Quintin, Pangasinan, from Oliver Gutierrez. Castillo family, especially ni mother ko Nancy Supnad kan father ko Chito Castillo, ti San Agustin Isabela, from James Paul Castillo. Bolosan kan Leda family, ti Bulbulala Balawan La Union, from William Bolosan. Shout out kada Joan Jernale, Jasmine Rivera, Ryan J. Canta Babatakan, kan Ruby Castillo. Advance happy birthday kada Ador Manangan kan June Villanueva Manangan, from Carolina Villanueva Manangan. Pamilyak di Tamar Marasang, Batbato Alilem, Ilocos Sur, kan advance happy birthday kan ni Nanay Melly di Newtown, Santa Maria, Ilocos Sur. Shout out kada Bricks, Gia, JR, Rien, Makmak, Papang Nelson kan Mamang Vilma, kan happy birthday kan ni Yeng Yeng, from Jenjen. Tibayan family ti Santa Barbara, Pangasinan, from Priscilla Cabral. Shout out kada Bobby Gutierrez, John Lloyd Labingon, Dayan K. Rolyoda, Dimple Ganuelas, kan Juan Acedo. Manang Marilu kan Manong Ronnie Calixtro,
Esel Oria kan Mami Roning, kan amin akabagyak dita Kabanaetan, Mabini, Pangasinan from Marites, Soria. Family Batangan kan lakay ko ani Hildo Sugitan ti San Juan, Quezon, Isabela from Juliet Sugitan. Kakadwak dito yuaperan dito'y San Miguel Bukay Abra nang Runa Damark Emil alias Cute kan Rexmon alias Kulpong from Allen, Sebastian. Minya Villanueva kan Abat family dita Quezon, Isabela from Dana, Mina. Pamilya Tabag ti Sitio Buratok, Gonzaga, Cagayan. Inang Melinda kan anak ko ani Clay from Soul Siren ti Macau. Galapir family ti Tanglagan, Kalanasan, Apayao. Kastamet ti Alitan family ti Barangay Ferdinand, Kalanasan, Apayao from Trecia Ley, Galapir. Tita Esminya Riasonda ti Urdaneta, Pangasinan from Raleigh ti Melbourne, Australia. Lakay ko ani J.R. Valera, Jansen, Giselle May, Jonah Claire, Angel kan Dexter from Chel Valera ti Singapore. Udlos family ti Kalaokan, Rizal, Kalinga, Shane Beverly Agurin Wangag kan Mother Liway Agurin di Tadagupan, Tabok City from Marilu, Odlus. Utol ko ani Jonathan Lopez kan belated happy birthday kadagiti anak ko ada Riz Axel kan Joshua Lopez. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Glyza. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ilingad naklaangan manang itinagan a Glyza, kat itiagdama adaak dito'y Hong Kong. May saakmat anaayat amang tartarabay kadagiti maipatpatangatang apadas ti biyag. Kat ti panagdengdengeg mi, tinagbalin aliw-liwami, dito'y balasiw taaw. Adamat padas ko akayat ko nga ibinglay manang, kat sapay ko mata mapilimet a maidrama. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng, iti pagilian tayo a Pilipinas. Hello, Denver. Hello, Glyza. Kumusta ka? Nasaya at mat. Naibag man ta nakaawag ka? Kaya't ko lang nga maamuan. Naumdasin to urnong tatap no makapagkalay satan. Panagkunak kat umanay mo tanday to'y. Apay, talaga adesidido kan nga agawid amang ikalay sa kanya? Siyempre mat ha. Tapno makapukul tamad ni ti pamilyata. Medyo nabayag mat basita na nagururnong ta. Sa panagkunak, umdasin to urnong tatap no makapagkalay satan mat din. No isuti ko nam, di agkalay sa nga rodan. Agawid kan, tapno pa pagsaritaan tan, ti maipapan iti panagkalay sata. O sige, agawid ak nga rodan. Total, malpasan ti kontrata. Iso ang makaawid akon, Glyza. Ala nga ro Denver, orayan ka, agan-anad ka akanayon. Anya, ag-awid ni Denver kunam, anak ka. Untatang. No kasta, agkasar kayo nga rodan, apamad na sumangpat. Nanang, kasta ti kayat na. Iso nga rodan nag-abroad, tapno makaurnong kami iti pagkasar mi. Ay, nasaya at mat nga rodano at dan urnong yaw, tapno makasimpa kayo matay. Tatang, simple laang mati kayat mi akasar, tapno adamot mabati apang rugyan mi. Apay, saan nga agsubli di bala siw taaw ni Denver? Saan pa'y tatang? Dito'y ti pangrugyan mi. Jakmot kahit nga agsina kami adagos kalpasan ti kanlay sami. Kasta gayam. Sa bagay, nasingpad ka nagagat ni Denver. Oray sa dino ti ayan yaw no nagagat kayaw. Saan kayo nga agbisen? Pudnaw ti kunan ni nanang mau. Mala, agawaan nyo nga raw, tapno adan tumutan apo ko may. Alaw ni tatang, apo ko adagos ti bagbagana. Ako siyempre Iwan mo't anak ko,
tapno maawer mi pa'y dagiti agbalinto nga apu ko, May. Naragsak ka kadimat lang ta nagkalay sa atan, Glyza? Wan mata, nabayag nga inuray ta dayto ya kanito sana ya. Katagyaman ta nakauray ka. Siyak ti rumbang agyaman, ta nagsakripisyo ka ang nag-abroad tapno makaurnong ta iti pagkasarta. Glyza. Anya ti plano mita? Saan ka pa'y kung mga agsubsubli iti abroad? Talaga saan pa eh? Kan may sa, nakasarita kong dagiti kakasinsin ko. Tumulong ak itayan ti taltalunan da. Nasayaat nga rod no kasta. Nalawat ti taltalunan dagiti kakasinsin mo. Talaga akasapulan dati kaduadang agtalon. Wan nga rod. Kat nasayaat mo tapno jak mabakante. Saan ka nga tamay kawang agtrabaho manan iti talon? Ni, apay kit din na may kawak nga eh. Sigod mo takas na ubrak sakba nagabrudak. Kabaglak da ita, Glyza. Naggasa ta ka talaga, tanagagat ka na simpot ti asawa. Pasablugan nakman ako nakon. Alakit din, maturog tan. Tamasapa ka mapanitayan dagiti kakasinsin ko inton bigat. Mangrugiyak manen ang makigubal iti taltalon. Nangrugi mo't gaya man anapan nakitalo ni Denver anak ka. Wan tatang, isumat ti kayat na. Di na kano kayat ti mabakante anabayag. Bilibak at talaga ija asawam. No, sa balilaang. Aginanada pa'y asak ba'y nga agtrabaho damanin. Nangrunak at naggapo iti adayaw apagilian. Sa bali nga ni Denver tatang. Kayat na ti agtrabaho adagos. Masayangan ka dagiti aglabas nga aldaw. Sa bagay matkit diya. Ang saan nga tamay kawa kat sa bali ti trabaho na iti naggapuan na apagilya. Dinamag ko daytan tatang. Katawaan nakit din. Apay ka no ang maikawa kat sigod mo takas diti trabaho na sakbayan nag-abroad. Ay na, swerte kay tinakiasawa am anak ka. Iso nga aramidam mo ti pagrabengam kas asawa na. Napalalo ti panangidayaw ni tatang iti kinagagat ni Denver man ng Emmy. Talagamot ngamin asipod nagamamu kami, kan idinaaddaan kami iti relasyon, talaga ang nagagat kan nasimputan ni Denver. Kinapudno na, iso ang nag-abroad, tapno makaurnong iti aramatan mi nga agkalaysa.
Siya tinangipat patuludan na iti sweldo na, aging gaan nakaurnong kami iti inaramat mi ang nagkalay sama nang. Saan matan ang nagsubli iti balasi o taon ni Denver, kat kinaykayat nan tinagsuksukay iti daga. Nakitalon ti kayat ko asawan, banag nga ad-addan anang paragsak kanyak, ta saan kamin nga agin nadayo. Aging nga impas ngay konti na una nga anak mi. Ngam tijak ni namnama, dito'y gayam nga agbaliw ti amin, ta itijak amo arason, nasumok ti asawak ti agbisyo. Pasaray na bartek idin asumangpet, ta maisungsong kadagiti kakasinsin na nga aginom, kalpasan ti panagobrada iti talon. Nabartek ka man na simangpet. Awan pa'y rabi panagawid mo asaan ka nakainom. Sikamot, bakit? Agas lang mo. Ay, ti, banaw gaboy ti nagmalmal matrabaho na ito. Sikakit di. Wen, ngam no masansan, makapadakas mo't iti salunat. Madamdama, nagsakit ka iti kanay na panaginom mo. Na. Saan ka matakas ta idi? Di ka pa'y pulos tumimtim iti arak. Ngam itamot tan. Kasla sana kompleto ti aldaw mo no saan ka nga aginom. Di ka ka dinagong. Bakit? Mala na. Kakit agidasaran ta mabisina ka. Aywan. Ayan ni baby ngay. Nakaturugan Ala, mapan ka agsukatan. Ta isaganak matan ti pangrabyam. Duan ti anak ta, rumigrigat mo't rumigrigat ti panagbiag tayo. Ay, talaga narigatan ti biag dito Pilipinas. Oray kasano ti pamayak nagtrabaho, apagpursito lata ti matmat gadak. Apay nagsapol ka laangan iti sa bali at trabaho. Kasla mapampanunot ko nga rin tagsublimanan ni Dubai. Agabrodak sa manin. Sigurado ka? Uwin, Glaysa. Dumakdak kilin tinaw ng anak ta. Impas ngay mumutin ti may kadwa. Umad-adon ti gastos. Iso na saysayat no agabrodak manin. Adakan ka day tano iso ti kayat mo. Adaak laang dito'y anak kasuportakan ka, lakay. At sabot ti desisyon ni Denver nga agsubli ija abroad anak ko. Marigatan kami nga minan nanang. Duan dagiti anak mi. Dumakdakkel ti gastos. Kasanon tulaangan no gad-adal danton. Ay sabagay ad-ado ti oportunidad ija abroad. Basta saan kayo anabarayubo makaurnong kayo adagos. Sapay ko mga rod nanang.
Tamakasapol iti mayat a pagtrabahuan na ijay. Nagapumot na ijay. Di amunan dar aramiden na. Wan nga rod nanang. Sapay ko matamakapan mo tan adagos. Talaga ngamin amarigatan kamin. Hello, Denver. Kumusta ka ditan? Masaya at Mike. Aywan gayam, impatulod kong dalawan siyo. Pasensya ka na. Talaga amin abasit lang di sweldo ko dito pagpapayak. Okay lang lakay. Di ka agdanag. Bastaan na damtabagim tapno saan kang agsakit. Marigatan tan sa makaurno. No kastoy lang di sweldo ko dito. Bakit? Adayuak lang arudan kata kayo. Nagpasit pa iti may pagpatulod ko. Apay no ibiro ka nakmat iti trabahok dita, lakay. Anya? Kaya't mo umay dito? Tapno tinulong ta. Total, may santumot a pagilyan ti ayanta. No kasparigan adama sa pulam at trabahok dita. Kasano nga rudan dagit upin? Di mo ida pagdanagan, taadadanan ng kantatang amang taripato kadakwada. Tinapatag, ag tinulong ta amang isagana iti masakbayan da. Sige nga rod. Kitaas nga niya ti maaramidak, Glyza. Sige lakay, tapno makatulong akmatankan ka. Jakon mauray ang maisapulan nak iti trabaho nila kay ko iti Dubai. Ay, saan mo siguro akaslaka na anak ko? Aguray ka basit Akaikadeng akong tatang. Agaplayak laangan iti Hong Kong. Nabibiti sumrek a domestic helper. Ang mga no delikado, anak ko. Ang mga no makatumpong kamot iti saan anasaya at nga amaw. Ado, dagitag dinamag akastakay. Saan mo't siguro, tatang? Makigasang-gasa tak para kadagiti anak mi. Umanogot nga ta ni Denver, iti dayta na panunot mo. Masapul at tatang, no kaya't naasumaya at ti panagbiag mi. Masapul nga agtinulong kami, ta saan mo't adakkel ti sweldo na iti pagtrabahuan na. Ay, una yan. Ang umanda ka na kayo dayta, anak ko. Da kayo pala kumati makaamo ka dagiti ubing tatang. Ngam saan kayo unay nga agpampanog ata da sakit yo? Ay, wan. Kundi nakpanunutan. Sakit lang dayta. Nalalaingkit dengom siya. Agyaman tatang. Naturodak mo't apumanaw. Taamok adiyon to baybayan dagiti anak mi. Gapo iti panagpursigik manang Emmy, napagasata nak anakaumay dito'y Hong Kong. Aklo nagkanariga ti trabahok dito'y, agsipod tadakkel a pamilya ti pagserserbiak.
Sumagmamano akad sa aran ti balay adaldalusak. Ultimo dagiti luganda, siyak ti mangdaldalos. Saan la aday tamanang, at dapay taraken ko nga aso. Ngam uray no kasta, inlimod ko dayto iti pamilya, tadyak kayat amaamwanda, no kasano karigat ti trabahok dito Hong Kong. Uray no agduma apagilyan ti ayan mi iti asawak, awan anyaman na, tatinapatag kada kami kat makatrabaho kami. Agtinulong kami para kadagiti anak mi. Ngam kadlaat asimang bay ti may sa apagten, adyak pulos ni namnama. Umawag ni Nana. Apay nga ta. Hello, Nanang. Apay nga imawag kayo? Haglay sa anak ko. Saan ka kumabakbaklaan? Apay nga agsangsangit kayo mo to, Nanang. Anya tinapasamak dita? Anak ko, awanan ni tatang mo. Pinanawan na tayon. Ha? Anya ti kayo siya asawan, Nanang? Natayan ni tatang mo, anak ko. Anya? Diyos ko. Apay, Nanang. Anya tinapasamak? Naatake ni tatang mo, anak ko. Nagtagkanto mo ti ulo na. Kung nakasaan nga pambanog, gamdinak mo timpagag. Diyos ko. Una yan tinapasamak ka ni tatang. Sapay jak makaawid, Nanang. Jak polos makita ni tatang iti maudi akong daway. Bawatak, anak ko. Tanabit ka pa itita. Amo, kayan ka makaawid at agos. Nakamit ka naman ang mo, di makamu iti amin. Pasensya kayo, Nanang. Pasensya kayo na talaga. Kontakan, Denver. Pamin ano adaras nga awagan ka, ngam di ka sumungsungbat. Kan apay adi ka mutan agipat patulod iti allowance dagiti ubing. Anya ka diti mapaspasamakan ka. Pasensyakan. Talaga kayat kamuta ka sarita. Naunaan naklaan. Anya ti kayat mo asawan. Adan sa bala ka din diti Dubai, Glyza. Anya, ulita man timbagam. Saan ka nga ihayatan? Adan sa bala ka dandanak ditoy. Isa di mo namnamakin niyag supliak paigan ka. Anya ka din di mapaspasamakan ka. Kasano dagiti anak ta. Ora isud ako malang ti pinanunot mo sa bayan nagaramid kay ti kasta. Pasensyakan. Pasensya. Kasta lang kalakanakan ka ti mang talikod iti pamilyam. Kasano dagiti arapap ta para ka dagiti anak ta. Isuarang nga dak mo titi Hong Kong agsakripisyo.
tapno makatulong akin ka. Glyza, Isi naman di ta babae. Katlipatag mo ta ginuliban nak para ganda iti anak ta. saan na mabalin? Nabayag kaming nagdandan na dito eh. Diakon mabalin nga isina. Kanin bagak magtandan ka. Saan kan nga ayatan? Iso alipatin nakmagtan. Glyza. Hello? Hello, Denver? Tiyawanan ba yun na lalaki? Isumat lagaya mo din nagsusungbatan daw awagak. Tagdagaya man sa bali nga aramidan na ijitumay. Ang dagaya man sa bali akadandan nana. Sana mabalin. Awagak tumanan ni Denver. Kat numasapol nagpakaasi akan ko na nga isina ng ti babae na. Kat subyan na kami kadagiti anak ko. Aramidag. Hello, Nanang? Hello, anak ko. Nanang, saan ka di ngay mawawag tita ni Denver? Ay, saan ba't anak ko? Damdamagan to pa dagiti anak yaw. Apay ka no asaanan nga umawawag. Kan saan ba't tangagipat patulod iti allowance dagiti upeng? Diakon makontak, Nanang. In black nak pa yan. Talaga pinaypaisunan tinang talikod kada kami kadagiti ubing. Ay, naglukod. Unay mo ni Denver. No kaano anak ka lang nagiti anak yaw sana nasumok tinagbabae. Awanan, Nanang. Talaga ngayon sinanakon. Diakon namnamaan asubyan na kami pa'y kadagiti anak mi. Patip ka rin tirik naman anak ko. Panunutom na iti anak mo. Di mo sayangan tiluam iti awan ka sa na lalaki. Kasapulan da ka dagiti anak mo. Awan, Nanang. Awanan tinamnamaag. No di ti bagiklangan. Dagiti langan anak ko ti magpatpatibkar kanyak. Ambo ka di na kami baybayan ti Diyos. Yaman nak Diyos ko. Napunasan ti sa amariklik na. Gapo iti inaramid kada kami ni Denver. Dagiti laangan anak ko tinapatag kanyak. Amok akabaalak ida nga ipaayan iti nasaya at amasakbayan. Ni, ada mo chat ni Linda. Ti kabatch ko iti high school ak. Isali na kano iti group chat dagiti kabatch mi. Nasayaat mo tap no maliwliwaak. Ada pagpalabasak iti oras, tunggal day off ko. Amulat na ni Linda masapol ko ti pagliwliwaan. Bilibak mo't iti day ito agayam ko. Amo na nga minoan niya tinapasarak iti kalabas. Kumusta da nga tamot ng iti palay? Tinasayaat. Awagak man ket din ni Nanang. Hello, Nanang. Pasensya kayo na imawagak. Kalaat ngamin analagip kayo. Talaga nga umawag ako akan ka anak ko. Ngam naunaan naklaan. Apay, Nanang. Ada ka di masapulyo? Ibagayo laang. Anak ko, kagap-gapumi di ospital ang nagpa-check up ka ni Manang mo. Apay, nagan-ano ni Manang? Nakaroon ti sakit ni Manang mo, anak ko. Anya? Nuapay nga itatanakaroon. Santo na duktalan dagiti doktor. Italang abin arimor dagiti sintomas ti sakit na. Anya ti sakit ni Manang, Nanang? Ada,
kanser ni manang mo anak ko. Kat nagwarasan. Diyos ko, unay mo tunday ti apanubok. Ididamo mo sa itatang. Kalpasan na, nagsina kami ka ni Denver. Sa ita, adaman ng sakit ni manang. Anak. Ibagayo kanyak noon niya dagiti kasapulan ni manang nanang. Nakasaganak at tumulong. Aramidan tayo ti amin, tapno matindog pa'y tibiyag na. Agtitinulong tayo nanang. Huwag, anak ko. Katagyaman nakiti kanayo na pa ng suportam ka na kami. Sapay ang may sakan amang isaksakan iti amin. Di kay agdanang nanang, nakalipat ako na. Awanan kanyak ti sakit anariknak iti kalabas. Mga barwanan tayo nanang, kabaalan tayo na ito'y. Ada kaasi ti Diyos. Nanang, adaak. Anak ko, jak namnamaan nga agawid ka. Kinasaritak ti amok nanang. Imbagak ti sitwasyon ni manang, kat pinalubusan dakmat. Ay, agyaman anak ko. Kunak no mapasamak manan ti kasi tinapasamak, idi pimbusay ni tatang mo. Saan mo nakita ken nakasarita apulos na idi tatang mo? Isungay ka gumaak tinagawid nanang. Kaya't ko mataripato ni manang, uray apagbiit laeng. Kaya't ko nga ipariknaken kwa na, nga datayo akanayon akapamilya na itisibay na. Ay, talaga akas ti aramidan tayo anak ko. Dala, subrakan, sana dito'y latanri daw ti pagsarsaritaan ta. Agyaman anak ko, takanayon ka nakasuporta ka na kami. Mababain kan ka ni manang mo, tas ikati nakakaam mo amin, agraman ti panagpapaagas na. Aramidak ti amin nanang, aging ka iti kabaelak. Katagyaman akmat kada kayo, taada kayo latamang tartarabay kadagiti anak ko. Dandanin ti panagsublim ija balasiw tao anak ko. Saan ka pa'y anak ka ina na Apolos? Kasi kamot ti mga sasikaso ka ni manang mo. Numabalin la ko mga rod adituyak latan nanang. Ngam saan mo tamabalin? Amuyumot nga do pa'y ti arapaap ko para kadagiti anak ko. Basta nyaman ti masapol ni manang. Iyawag yun to adagos kanyak, nanang. Ikarigatak nga ipaay amin. Saan kayo magdanag? Haglaisaan aak. Kananadan nyo mo ti salon at yun, nanang. Diyak kaya't apatida kayo katagsakit. Day talaangan ti pagkaragsaka kiti panagtrabaho kiti adayo. Ti amok ang nakaradkad kayo amin dito'y Pilipinas.
ni nanang mo ti mauawag. Apay nga ta. Hello, nanang. Nakaawag kayo, mat? Anak, saan ka kumaamak-maklaat? Ni manang mo. Ha? Apay ni manang nanang? Anya tinapasamakan ko, ana? Awanan ni manang mo, anak ko. Pimusa yan. Anya? Apay nanang? Saan ka di nga impay tayo mo ti amin? Tapno umimbag ni manang kat umatindog pa'y tibiyag na. Saan na ka nun, anapalan, anak ko? Nalabit, ngaging galangan, di tatibiyag ni manang mo. Nagsakit matanda ito'y nanang. No kaano anak kasubli ako dito'y. Santo na ba sa magtikastakan ni manang? Maulit man ang tinapasamak idipin mo sa day di tatang. Diyak manan makaawid. Kadyak makita ni manang iti maudi agundaway. Saan ba, Ale? Tanay-pay mo ba ti amin ka ni manang mo inisibibiyag pa'y anak ko? Umanayon ang mga nagsakan na data. Amo ka maawatan na no saan ka makaawit. Makampo kayo arudan ka ni manang nanang. Talaga kaya't ko kamatiagawid. Nagkasubsublik mo't namin dito'y. Ipatulod ko amin ang kasapulan, hindi pa na kayo masayag ni manang nanang. Hindi kayon di makamo dita. Nagsakit man ang Emmy. Naulit tinapasamak idipin mo sa iti amak. Diyak manan nakita ni manang ko iti naudi agundaway, gaputa kasubsublik laang dito'y trabaho idipin mo say. Kanayon ti panag-video call ko manang, tapno kasla daakmat laang dita Pilipinas, kadagiti panawen ti panagladladingit ti pamilyak. Iti panaglabas ti panawen, ininot anapunas ti saem iti barukong ko, gapo kadagiti ado a panubok a nagdalanak. Itamanang naka-move on akon. Adamot tan inspirasyon ko, kat iso ti kabatch ko, idi agad adalak paylaeng. Iso ti nagpaay aliw-liwak, kabayatan ti panagtrab-trabaho, dito'y balasiw taaw. Kat namnamaak, anasaya at to ti pagtungpalan ti amin. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Glyza. Pagayam ko Glyza, pudno ang nagkasang tinapasamak kan ka iti kalabas. Ngambilibak kan ka, tanabailam asinarangat ti amin a panubok. Saan ka anaawanan iti namnama. Inaramid mo kat di nga inspirasyon dagiti nagdalanam a panubok, tapno mapasaya at motibiyag mo kan ti pamilyam. Saludo ak kada kayo nga OFW nga adda dita sa bali apagilyan nga agsaksakripisyo, uray pay no ado ken agduduma a panubok ti dumteng kada kayo. Pagtalinaedan nyo ti pamati yo iti namarswa,
kat namnamain nyo tinasaya at agasat nga ipaay na kada kayo. Alakastan pagayam ko, katagyaman na kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsa, Isus.